te vangalui ia ole toi tangata matua le ole fioanga ole toi male kalesia o fia maua sina tala te vanga e pe e tūlanga ese le tūla i mai ole fioanga le mata se tasi nei o mata anga sa moa i mawhaina o iai e se mea sau fitalainga te vanga ya fa malo fa kaingo le fa siri ole la poko le ngei pe o nga isila ku iai la fionga e ma se fo ile fa moi kai auringi ele o se meanga eli e kangaka le omo le ila lo i ole kaimi ole ngu ngei e sa kasi isa mala uru ngufo isa mala uru kangaka ia ai pe ole kala fo i ku kalinga makua o la kouia nga kau sainga nga o mai e kuri pua ai vau vakulava pa ia ole asu pa ia ole li ai kau mai ai i vaenga le nga mangaku le o lako po se ele po se fangua e kakau mo lako o le winga la se fa makala e ongo ai nga fa vaea la poko le o ko ai nga sa ngofo i mo ngei e o mai la le kaimi ngei u kupu kanga kai kong ngei le lo pe pa ia le lau ele ngei ya a silang ku yai ole omo le la lo i o lo ku mai le vai ele o le vai ele le la ya o ke le lo se vai ele ya sa mo ma la langi a ko kai le a fua i peipa la sila ku ya se lau lu se fulu peipa nga ave la lo le malo o se vai ma lalo ya kau fa mi se fa kalanga o nga ole kulanga fo le ia mangingo mo malama le aingei ya ole usa ole makaanga la le ailinge ole vai le la te vanga e la fesili o la tilo la savali mai mal mantu o mai ole lamba ato ai pa ia le ai mase lamba o ia ku nga sao tonu le vaenga le ole ai te vanga sa ole le fa fesili ia o fa ko kele o malama ele kaimio le malaia pe nga fa sao ele kua le ele mo se mafua mo songa mafuanga e ka kaunga nga tangaka ia wai ia ka milo mai ole lava ka milo i foi kua yo me ala nga ka mai la o ni fa pe ole lava ai fa sao lava ole alofa le ole kua e ia ka nga ka kau nga fiola mango foi kong ia le la o ma kong foi Fafte tele te vanga o se amtanga le leile a mole sauni atu sa moa e sila moli mauli taulanga pa i ole misawa vea ai le mtanga luenga maunga a wa o maunga msa fai o le saonga le o le atuanga le o mtanga sa le Taitai wa vea ai le pule la o le mtanga luenga e la unga ina i le fionga pa i ale tua a wale fitafa fonga malisila mai moa sa moa ai mai se fo yo le tali suanga pa ia le li ia tanto talo ia to manu wale fio anga male mtanga luenga maunga msafai fa manu ia le tua ile fa nga luenga fa pe fo ia nganga fio tono le mtanga luenga ia ole tal no le nei vaenga male to fa il mtu fitalai ia te vale tua ia te vanga ia awal nei kalesia male taulanga pa ia le misa
tuantu ia se no fuanga I te ngata whaesea. Ko tuantu ia le mana ma le malosi no na nu. I le sua fone te mamale alom le nganga paia. Fatasi le li mauto. Ia fatasi o ia le popo mapai le solo po ia ma manu o le nuu o le tua. E le tau moto ia pe pau pau whantu pe ua muli. O lo ua moe le ufi toa le pai pai. Ta tia ai o se ia mai moana wanta onto ala o upo o Samoa. Mato nunu atu. Ta wia I no whapeane le suafa manu malo Yesu Keriso. Ta alofa lava I le pa ia mawalunga o le tātou Matagaluega Sagato Mikaele I Mauga nei. Mai lava I le au sina si o I mea so I fua manuia I le nei tai au fau. Ta alofa whawheloa I fo I le pa ia o le tātou puleanga whaake po Samoa pia. Whafonga tāpuai o le tamau le puleanga pa ia o le tua insa. Lau nofo voto le au whai ngā luenga ngā lulue, a le atua I so se whanta whai taulanga. Le loa o le nuu o le atua, ma lo le malanga manuia, au tātou malanga sā o wha moe le atua le nei tausanga o le upeli. Whanta alofa Samoa, I so se tafa o le nei lalolangi o e maua mai ai le nei whasa launga, a ve ai le Matagaluega Sagato Mikaele I Mauga nei, tātou te tōma tauina le taulanga o le polusi. Tātou te avea le nei whai ngā taulanga o le whawhatai I le tua. O tātou whamoenga, tātou te tōma I le tua. E ala I la tātou te talo. Whesoa soani whātau nuu fuanga uma, ai mai se fōisi o tātou wantunu nei. Tātou muai whātou e se le tua tātou tangiatu I lana whamangalonga. Whamangalo I tātou I o tātou se mangsala. Ne I o tātou au ngā e momoli le nei taulang pa ia. O le misterio le lofa o Keriso. O te tautau I le tua. O le ona le manaunga. O tau soe. O matuau se lava I o mawhawhanga. Mai au o ngā minga no whaia. Tāwhioi no le whaia, o wausala, o matuau se lava. O le meleo te atu ia mai rea pia, le tāpo pēr, e a wamelo mele atu ia uma, o tau soe, I o tau tātu ia le li o la tātu atua. I alfa mai a te tātou le tua e ona le mana uma, whamangalo I tātou mai a tātou wangsala, matai ta iatu tātou le ola e whāpapau. Amen.
mātou te māmalo mātou pui pui ngā. Ele ai se mea e po ia au noa ma oe. Ele ai se au ngā so se mea e au noa ma oe. Ia e taitai mātou leo lai whāwawau ai lau so ni mai. Ina ia mātou whao ngā malepoto ia whaunianga. Wa e fwoi na mai le nei o la ngā. O la mātou o lenga le nei ala atu la mātou wali Yesu keri solo walo. Wa soi fwoi a mapule whatasi ma oe male ngā pa ia. O le atua to tasi mo le whāwawau lava. Folanga, ke nese lona mta upo se fulu male valu. Fola le fai upo e lua se fulu e whaawau le tolu se fulu male lua. O le matua, aua ne itoa sa mai le alii, ai se iyo ufai atu. Ke nese lona mta upo se fulu male valu. Fola le fai upo e lua se fulu, whaawau le tolu se fulu male lua. Tātou te fola fela fola foai. Ona whaapea lea ale alii. O le alanga mai so toma ma komoro ua tele. Ma ua matua tele lava ala tau wangasala. Ona tu ua lea o lea mea nei tangata. Ua o atu i so toma. Au upper amo, ua tu pea o ia ilu mau lea lii. Ona whala tata tia o upper amo, o whapea atu. E te whao tia e o makitu, tasuma e a mirea. Pe a whai o ia ile a ai e toa 5 o ea mi o tonu. E te whaumatia ea ai le whaasaoina le nuu
ona ole to alima ngā fulu o ea mi o tonu o iai. Ona whaapea lea o lea lii. A whai o te maua i so toma, tangata ami o tonu e to alima ngā fulu i lea ai. Ona o whaasao ai lea o le nu uma o no i lātou. Ona tāri o te lea wa karamu, tāpea atu, tāuta mai, wau neure e kuma le kurefu, o kamano ke tautama le tiari. A whai ua toi to alima e wha ato ai le to alima ngā fulu o tangata ami o tonu. E te wha umatia ea le a ai uma ona o le to alima. Ona tari mai lea aia. A whai o te maua ai se to a wha ngā fulu, ma le to alima o te le wha umatia lava. Toi pai atu lea o te amori a tira, o whake atu. Ea whai o maua ai se to a ona whai atu lea aia. Awane i toa sa mai lea li. Ai se i au toe whai atu. A whai ua maua ai se toa tolu ngā fulu. E a ea. Ona whetalai mai lea o ia. A whai o te maua ai se toa tolu ngā fulu. O te le whai alava. Whai atu lea o ia. Au whanai. O whamaro se tatara atu lea li. A whai o maua ai se toa tolu ngā fulu. Fola, ona whai atu lea o ia. Awane i toa sa mai lea li. A se i au whai atu le toe utu lea. A whai e maua ai se toa se fulu. E aia. Ona tani mai lea aia. E a o iai le toa se fulu. O te lewa kuti a lava ona i atu. O le upu a le alii. Lea sai whamsai. Auva'a e whasilisili la wa Afioga i lo suafa uma. Patele na mai le manosi a te au.
mai o ye le wa fa Mauga a o le wa Mauga e sila fia mama mai e ia a usana i te tonu a poponga e te whaola la mai e a te au e te whaola te whoilo au i le ita o e ita mai a te au e te whaola mai a te au i lo a o tau matau Kolosela na matau pelua. For the forward fire questful malelua. Fa wow is full malfa. Ole matua. Le aliie. Ole asonei na oval awatua ya te oe. Wa e tali mai ya te au. Kolosela na matau pelua. For the forward fire questful malelua. Fa wow is full malfa. Tātou te whai tau whela fulafua ai ai. Na tanu mia o tau whaatasi maia i le papatisonga. O lea foi wa o tō tū mai whaatasi maia i whaatuatua. I le mana o lea tua. O lea na whaatu mai a te ia i e ua oti. O so koi sa o si a mio le ama. Ma le leke li kome ina o tō tino. Mai o ka ora mai whātas mai ia. Mai o ka mana loina mai a tātou i le ama. Pola fola, ina ua so loia i tusio la o tātou ai tala. Noku sala ai tātou la kono. Sa te mai a tātou. Ai si o moku nei mai lotu. Whamau i mai ka tātou. O le upu a le ali'i. Yes, I outside.
Fola le whai upu mua I le se fulu ma le tonu. Ia outou o le atu, o na whaina mai ai lea I a te outou. Hei le tasi mea o ia, o te talo, o uma o na whai mai lea I a te I o le tasi o lona au so. Lea li ie awa mai a te I mātou te talo, whapeo I ane foi o na o I ona so. O wheta la yatu o ia I a te I latou, pe autou te talo, I autou whaiatu, le tamae, Ia pa ia long suafa. Ia o mai lo malo. Ia e fwai mai a te I mātou le aso nei. Le aso ma le aso a mātou mea e ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo I a te I mātou I a mātou unga sala. O wa foi mātou te whamangalo ina atu ia I lātou uma. O e anga leanga mai a te I mātou. Awa foi e te taitaina I mātou le whao soso. O whetalai atu foi o ia I a te I latou. O aiso o tau e ana le wō, e anu atu I a te ia I le tūlua o pō, ma whai atu I a te ia. Tole, te iau maini a reto e tolunga fua, ai tau I atu. A wā o saula wō I a te au I lana malanga, ai le aini au mea e lau atu I ai. Tali mai o ia mai tutonu o le whale, aua e te whaso e sā mai I a te au. Wa uma o na pupuni o le whaitutoa, o na matou tā oto malau whanau, o te le mawhai o na tūlai e matu mā oe. O te whai atu I a te outou, e ui lava I na le tūlai o ia, mā matu I a te ia, Ona o ia o lana wō, ai tūlai ma watu mea uma e mana o ai o ia, ona o lana whātaua nau ane. O te whaiatu fo I au I a te outou, ia outou o le atu, ona whaina mai ai lea I a te outou. Ia outou sa ili, ona outou mau ai lea. Ia outou toito I atu, ona toina lea I a te outou. A wā aise o le atu e maua e ia. O le sa ili e noa e ia. O le tui e toina mai I a te ia. O aise ta mai a te outou e matu ea e ia I lona atali se maa. Pea o le mai se a reto. Pea o le mai se ia. E matu ea I a te ia se ngata a e leo se ia. Pea ole mai se fuamoa, e watu ea I a te ia se akarawa. Ole nei, o tau e leanga, a whaiwa I loa o tau na watu o mea le lei ma o tau whanau, e le sili ea o na whai na mai e lo o tau tamao I le lani, le nganga pa ia, I e ole atu I a te ia. O le tala le lei a le ali. Ia outou te talo I le tua e leo noa. You have to pray to God without ceasing. Afioga soifua, afioga ola le tua, ua fola mo I tātou le ne yaso, aunga uma pe autu I le tatalo. Whaupopo le whailaunga, tatalo noa I le tua e leo noa. I leu luai folfolanga me le tusi o kenesi. O le tatalo e leu noa po le whātaua naua per amo I le tua. Mo le whao le tanga o Sotoma ma Komoro.
e longa nei ai le angsana. Tangata angsana. Tangata e fia soifua maola i le amio leanga. Whaamalia ina o tuina naunga o le tino. E le fia whaalongo e le fia mulimuritai le tu la fono ma le polo inga le tu. Le fina ngalo lea na ea se to whai a per amo o lou malo tamao lo tātou tamao le whatu tua. Ta talo whatawa naui le tua e lawe ai le soifua ma le ola o le isi o uso a tangata. Tātou whaalongolongo ma utou whaafafonga. I lana whatawa naui le tua ua le fia le tua o le aolo na tō sā. E whaumatia so tonga makomoro. Nā le tala Abramo. Le alie. A whaio iaini te ngāta a Milton. E o lo tō sā i a so tonga makomoro. A maka le kakalo ma le talo sanga le whaatawa nau a Abramo pe a iai se lima se fultangata. E soifua e a Miltonu, o lo soifua maola fantasi, ma e a mioleanga. Nā le talia le tua, a o maua iai se lima se fulu, e le wha umatia. E lawe ai ma whaola ina. Au ngani pea, te talo pea whaatawa nau a Abramo i le tua, a pe a maua se wha se fulu. Se wha se fulu ma le lima. Se tolu se fulu, se lua se fulu, se iao lava i se fulu, e te wha umatia e. A o maua iai se lima se fulu, se iao lava i se fulu, o te le wha umatia. Pe a whai o iai se a Milton. E se le wha osfianga le a Abramo. Le iti o foi le tua i a tolo na matu pala, o i o le tamao atu nu e telu. O ia o le tamao le whātuatua, o le tamao o e mau, o le e kānesia ke risi. Ta talo mo le isi usoa tangata. Ta talo mo le whaolatanga o nganga. E le o le whasioti, a i o tātou ngāru lue whātasi e whesosoani, e mo moli i le tua, le mata i sau o le fofoa o la, o ia na whaia le tangata i luna mata ngofi. Aua nei tu au noina le tangata. Ia whano pēa i le angasala ma le malai. Ai wa whātau anau a Abramo i le tua mo le whaolata. Muka i lau whaangolongo i le wholofolanga le. Ai a whaangau le tala na sa ili lava e le tua mafua i sea. Ona o le tatalo whātawa nau, tatalo leo leoa a Abramo i le tua. La vea iai lonta malona inga so sola es. O lava le a au le tua, ia ai o so toma makomoro. Au ngā le whaamtalanga, i le lofa whātawa nau mal tatalo i le tua, ta talo e leo noa, Abramo whapea foi o e mā. Mo le whao le tanga o tangata umu. La vea i le isi o ma lo uso a tangata. Ulu whane le kolisi te lo sia i momoa, whawangaku le seminari o i fiti. Mea mua la malea, na fofola mai e la tou sa whaiaonga. Hao le soifua tatalo. Whawhai lele le soifua tatalo ina ia mawhai o na masani ma ia tupu maola e wha moe iai le soifua mo le atua ma le ngā ruenga i se asu. Kele ko e ngā kakana. Telefo i awa o ngā a wāle soifua tatalo. Ka ko kilo iai le kānesia i ana oonga tele tatalo le kānesia. O le ngata i ana talo tausi.
Au le tele foi o ana i tuainga. Ai mai se foi o meto tia e whaunga mole soifu o te talo. Te talo whaalolongo. Te talo o se whaalapo te putongo. Te talo foi o le taulanga pa ia o le Misasa whai mai le kane sia o le whatu o lo whatu o tuanga. Mai se foi le kele o kako devotions. Tātou te talo ma momoli le tua whaonga ai le soifua o i lātou sa mai ai le whātua tua fe soani mai fo i la lātou te talo mo i tātou. Le ainga pa ia. Ia tau ma whai pēa ma tau ma whai pēa e le whai ngofie le soifua te talo. O le mea tā ua ngā sa ili ma maua mai. O le wha maoni e te talo. Ma ia whaia o le ngā luenga e whai pēa o le ngā luenga o aso E le whapea whako au kātou te talo pe a whapea ngā o mea tātou te mo mia i leo langa ma le soifuang. Sa ili whaasolo pea i na taunuu le taumwhai ai mai se foi to whinga o le kālesia ua tātia mai aise a la fua mātango fie te talo o se taimi tā ua o se tā pena penanga. Ke longo fia pe a whaika ke le kakano. O ka oso whaafosei e whai se mea e whaatonuina pe ka ke alu foi i se mea au no ta whaia e le ato tua pe a whaika ke le kakalo ta te le ta pena ai se fuafuanga mamau. A wā se tau mawhainga mo se mea i ne ia tau nuu i se tau nuunga le lei. I le evangelia o le nei asu. O le whaasoa le atua i na ua e fisili, ma o fisili i le atua se i au hau i le tatalo. Nā le whaawa o ngā Iesu. Tatalo lea na i au hau ai tātou te tatalo ai. Tatalo i le tatalo e whaingofi. Te talo i le mea ngai ai le mawhawhau ma le lotu. Te talo i le whaasoa le atua i taimi uma maso uma o lo tātou ola. Lo mātou ta mai o le lani. Ia pa ia lo suafa. Ave le whaaya e. Ave la tātou whaamuamua i le atua o ia o lo tātou ta maa. O ia o le whaapongai o lo tātou soifu mleon. Ia pa ia lo suafa. Ia whaaneneina, ia whaamanuina, lona suafu pa ia o mai lo malo. O lea tātou te talanoa ma o tātou ngā lului, i lo tātou soifuanga whane aso mole malo le tua. Lea kako ke kano ai le tua ia o mai lo malo i le langi. Whaasino ia i mātou lea la mātou te mauai. A o mātou ta pena i le lalolangi le nei, lau māno lea i nei o mātou sauwhanga uma, e loto i fantasi, ma oi i se aso. Lau fōai e te tau mane aso. Mea mātou te momia, tausia i mātou uma i louanga le lei. Whaalolongo ai upo te tano lea le li, ma e whaalolongo i lona nganga pa ia e whaalautele e tau musu. E whaala e au i lo soifua ma whaamalosi mo i tātou uma o tātou whaimalanga. Whaamangalo i mātou lea li. Ia toto ia ai o whina ngalo maloto o lo nuu malau i kāne si, le loto whaamangalo. Ia mawhai o no mātou whi whaamangalo ai, a wau i mātou e le tonu e le sa. Whaasino mai ai mātou le ala, e whai ai o no mātou toi tutu fantasi, mai o mātou vai inga whanitangata. E ala i le salamo ma whi whaamangalo ai. Ina ia toi whaafou se o langa fou. Toi whaamano sia i mātou, e whaawau le nei malanga saa. O le whaamoe ia te oi nei o mātou taunu uma, i se taunu unga le lei o lou malo i le lang. Nā o lea Iesu mo o e māu le tāna.
Pe o whaia koe kele a o ngā le kālesia, e fōtua i ai lo tātou soifua ma leo le tatalo. E whaalo loto ai lo tātou soifua tatalo. Tatalo e leo noa, tatalo le ngā luenga, e whai i taimi uma mā so uma. E leo le tatalo na upu, ai o le tatalo mōli mau ngā luenga. O le ane ngā luenga le leia te whaia e ola e whasoasoani e whaasino ai le polo ingo le lofa i le isi usoa tangata o lau tatalo whaataua nau i le tua. Mo le whaolatanga o le ngata mo lou malou nganga ai o le whaolatanga o le nuu ma le ainga atoa o le tua. Ma ngaia le ala fua ua whaasino e le tua mo oe ma. Pai mai se tasi o tangata ponto o le tatalo o le whai tutoa lea e te tala ai lo tātou ulufale i le finangalo o le tua. Au kākou au ngō fie le tatalo. Whaia i taimi uma maso mai lo wala whaia e le tai au. Se ia o i malo longa o le po e te langona foi ma ula ngona le whaasoa ma le pai mai a le tua e le o vava ma mau ma oe ma. O lo savali pea ta iala tau muli muli foi lo soifua ma lo tātou ola whai malanga i lea taimi ma le aso. Aua ne o tātou no fuai. Aua foi ne o tātou whapaipai e. Le soifua whai taulanga. Lo soifua ma lo tātou ola auna so se wālawina, so se talen, so se angawaa, so se mea lofa le atua, ua foina i ate oe ma u whaonga. Le a lava lo wālawina, whaonga i ai se mea e mai ha i ai, o e sila fia mai loa, e mātango fie malelei, e atia e ai, oe atia e ai no wainga, e atia e ai lau e kālisia, e fesoa soa ni fo i le soifua ma le ola o lo nuu ma le atu nuu. Whaatino o lau tatano. Whaia i taimi uma ma so uma. Whaatawa nau i le tua. Fowai manu. Fowai lona file mu. Fowai ana kalasia ma whaamianga. E sanga wha o loa i nai. Lau tautua ma la tātou au unanga. Tala noa foi le apostolo Paulo le kalesia i Kolosi. I lana mori mauola e fesoasoani. I lau malau whainga malanga o le whatutua. Whainga taulanga ke risu. O ani o tātou whale tonu. Sa nā tia i tātou umai lo tātou papsonga whatasmaia. I lona toi tu manu malo o tātou toi tu wai le whatutua. Lungal koluse na ngani ai ma whatau nua i ana talo umai le tua tama. Fesoa soani mo le whaolatanga o oe mau le lalo langi i whapaupau. Wai atutongi ai la tātou ai tālafu. Wo tātou sao loto ai mai lo tātou polong. Whautai le lofa lawe ai o le tua. Lana te talo tausi talo whātau anau. Mo le whaolatanga o nganga o le nuu o le tua. O e mau i masao la tātou wholau. Lea wakokongi e le tua la tātou ai tālafu. Yo tātou whale tonu mo tātou sen. Yo tātou o leu. Lana malanga i koluse. Lona maliu whaalava au lunga o le la au lea. Ua ola ai o tātou wanganga. O ia lawe ai ai le tangatang sala. O ai se a le whapeange whawhetai le tua i lau tatana. Whawhetai le tua i lau soifua momoli. Ua lawe inai mātou o lau nuu ma lau kālisi. Le a se whi au momoli mo oe maa. O whape i lo tātou soifua tatana. O tātou tatalo e leo noa i le tua. Feso soani e ta iala na tātou whainga malanga. O tātou tatalo ea ma vele tatalo.
e fe soani so se tapenanga o la tātou malanga sā, i le nei tausanga o le iupeli. Sa moa, ua le po se lilo, au tātou wanga atu le tātou whainga whilwhiling. Toe o ni nai asu, mori maupea le tapisa ma le pisa o. O le ngata i so se vaenga wha upu whai. Totonu o se o tātou wa tunu mai lea nuu i lea Afioga. Lea motu anga i atu i lea motu. Au tangata foi wa le maunanofu. Wa la lango lava le tu e fia ai li tangata. Ua saili tangata le wha moe moe. Au wā le whai ngā whilwhilinga i le tūlai mai o nise fuafua e Taitai lo tātou o tunu. Lea ua wha manatu Yesu mo tātou Wha manatu le tua e ala i ana Afioga soifua. Yesu la vaia i so se tāpenanga o lana ngā luenga o le whautanga. E le i whaia fua. Se i mapuane te isi. Se i te talo ma whalolongo. Uman te talo ma whalolongo. O lana lea vai mamau i se tāpenanga silisili o na lelei. A wā le wha moenga o lana ngā luenga. O lea foi se tu alalo al mta ngā luenga i Mauga nei. Sa moa i lau tāpenanga wa lava na ngā pisa o. Se o kākou mapuane te isi te talo. Se o tātou whaalongo i le whetalai mai o le tua. Whaatanga le tua e a whio tu mau i o ai o whinangalu malotu. I o tātou mawhawhaunga. I o tātou whaalolongo i lona whetalai mai. Musuia i tātou uma i le mea e ao na whai. Maua le avanoa, tō manatu i le tua. Maua lo tātou avanoa tātou te whaalolongo ai i le tua. Se vaipa noa tō whi le mū. Tō whi manie ai whaulu whale le nganga o le tua e tau musu. Ne ia mai le tō whamau. Le utanga loloto, tātou te whola wai manu malona whi le mū. Ina ia e malo tātou whamoe. Manuia si o tātou tunu. Manuia si o tātou puleanga sa moa pia. Manuia le kāni si au awe maisi. Le nei mata ngā luenga. Le tātou sāwalinga o le whātou tua. Ta talo e leo noa. Tātou te ulai mo tātou maua whamnianga le tua. I le suafol tu mā mlealo mlengang pa ia. Amen. Tātou tutula i e tautino lo tātou whātua tua i le tua, fantasi mane i kānisi au au. O te whātua tua i le tua e tautasi, te mai o le mānosi malapa, o le nuwhaia le langi ma le langi, o mea o mai o le nuwhaia. O te whātua tua i le tautasi o Yesu Keriso, e alu tautasinawa o le tua. E te whāna mai te mao le whaia se le tasi, o le tua mai le tua.
tua o lo tātou whātou tua lea, ma tāsi ma le kālesia wau tātou tamitamita e wholofolo pēr, ono ke riso lo tātou wali tātou momoli le tua, o tātou whanaunga mamanaonga, e ala ia tātou tatalo ma tātou sanga. Tātou tālusia le whaao le kālesia le lalolangi atoa, ko pe leo sifuru ma le wha, o na usa e kopo, se ngā o Taulaga le au no fovoto, i lato uma o foina le soifua ma le ola, o wāre ngā luenga paia le atua. Le tātou o lenga lea i leli. Tātou tatalo mo i latou o lo mama i tonu ainga, o so se maota ngase ngase, ia iai le Auva'a malolo tātou o li o Iesu Kerisu. To e whafoisia lo latou malosi, wale whawawina o whiau ma ngā ruenga. Le tātou o lenga lea i leli. Tātou tatalo mo e ua maliliu, mapu atu o latou o nganga i le oli o lisanga e whawawau, tāpena ina masau nia e lo tātou matai i le langi. O le tātou o lenga lea i leli. Tātou tālusia le tātou mta ngā ruenga, tanga le lei le tua i fuafuanga mo le numanai, whaatini ma whātaunu e lo nā lofa ma lo nanga le lei. O le tātou o lenga lea i leli. Tātou talo mo le tātou whanau, lo lātou soifua tupuae au whiangai ai, ma o aonga ma ngā ruenga, talo i le li na ia maua lo lātou tamai me poto, o waso lātou numanai mnuia, o nu a inga ma le kālesia. Tātou o lenga lea i le li. Tātou talo mo le nei asa, whai ai le mtanga ruenga Sagato Mikaele le Alekagelo, ave whiau o le tala le lei. Ia tupu mafua le whiau tau momoli o le nei asa, i loto ma finangalo o le tātou o tunu, ai meise o le lalolangi atoa. Le tātou o lenga lea i leli. Le tua lo mātou ta Mauga e whaafonga i o mātou whanaunga ma manaonga wa momoli atu i lau whiu. O e sila fia foi o mātou manaonga tai tōtasi ai o whinangalo malotu. O e lava o le tua tali manao e o le tua te whesoso adi masisila i la mātou tungiatu. O la mātou o lenga le nei o no keriso, lo mātou o le i. Amen.
Fine o tō talo nei tāne le lau taulanga malau tō wele tual tamai ona le mana uma ia talele nei taulanga malau i inga mamamana o sua ia wafo i matato ai kaisia paia tō le ali e talia nei taulanga wa filifilia mai au whamnia ngai tele ia e whapa ia mato ono nei miselio ma ia taitai na mato le fia e whavavau Ola mato o lengale nei ono keri solo mato wali. Ia fatasi le ni mautu. Ia fatasi o ia manoa mama. Ina sia ia utu loto. Fatasi ia ile lilo tatu atua. Le tamayo le tua soifua whawang me ulmano si umalava. O se mitam tanga whaiai moi mato il whawtai ate oi. E alatu ia Yesu keri solo mato wali. O no na lo fo mon tanga tang sala na fa mo la lo ia lava ma fa na mai le tampo o lo na pupu ngai lu ngor ko luse na fa sa lo to ia ma to mai le o tu ma mai lo na to tu ai mai le o ti o tu mai ia ma to le o la e fa va ma o le ala le ma to fa sai ma wangelu mai le langi e fa ino atu lo mamalu Mamato waila lato pese fai tu mau o lovinga. Ya wina mai no nganga fa pa ye ne mia lo fo ne ve la to mo manto o le tino mo tonto o lo manto o li yo Yesu keris au le tuna tu i lo tu se o tu ne ye te la mali na tango ye la reto mo bantu ya te o el fa tai the tof ye la reto mo bantu lo na so mo fa piatu i na tang fi ye yo to uma ma ai o lo tino le nei o la fo ina tu mo to No mai tom of tang o kali sento evantu ya ti o 5 time mal biinga na tuatu kali se lo na so mar fa piatu ina tang fi ya to uma ma fe no mai o kali se le ne ro to fe fo mar fa va la fa mari na yo mo tom tanga to tele ne ya fa mangalo na yang sana yo to fa ya le ne me ma fa na tu wa
misteri o le whātua tua. Tu mātou te muri atu i atu o te mai le nea reto le ola matkalise o le whautanga. Mātou te whafta i atu i na wēlo ia i mātou e tu i o luma, ma au na atu i atu oi. Pesoa sori mai i mātou umai mautu whaanga tino maritoto o keris, ne ia whātasta sia mātou mātanga tasi le ngang pa ia. Lea li e manatua la we kane sia le lolangi atoa, ne ia mātou ola i le lo whātasi. Ma leo sui malwhāno mātou ta mapa ia, mo sese Vittorio tuino mātou a ke pomle tuaing sa uma ai mai se lo nu malonga inga o poto i oloma. Ia e manatua o mātou matua o usom tu whawhine u fu iantu lo lātou malolonga malwha moi moi toi tuai. Ia e talia i lātou whātasim tangata mālili uma i le malamalama o lau fio. Ia e lo whamaya te mātou malava na ia mātou au ngā mātou te wai whātasi le o la whāwawau. Ma mārianti nātou po o le tua Iosef pa ialantane. Whātasi ma apostolo sa ngātou Mikaele pa ia lo tātou surfanga. Ma le au pa ia uma o e whātinoina lo fina ngalo tu pulanga uma. Mātou te whia vivi mwhane ne whātasi mai lātou lau fio. Ia lātou lo walo Yesu Keriso. Ona ia whātasi mai a te ia. Le tuai le ta mama mana i whātsinga mana nganga pa ia. O le vinga mana mamanu atu a waina wafio, i le whawawau lava. Tangia tunei malwhaulango malo sintama, stalo na wa mai lo tato faula. So ni mai olo fo muti vale sa lo tu mawai mato mai lang sana manuai mai atu ngalunga uma
Au mātou whatatani ma le whamoe manuia. Ma le whio mai o mātou whaola Yesu ke riso. Yesu Keriso na fanyantu lo wa apostolo tuantu yantu utou lo filemu o lo filemu o te fo yantu utou awane Yesu na maya mato sala il fatu tuo la kanisia maya maya mato filemu matasi lo malo le weso fuai mo fa vavau lava amen ya yantu utou mau le filemu o le li nato fio foi nem fai longo le filemu Keriso. Taile tu mai mamoe le tua ele na te ve se ang sala le lolangi. Munuia ta to uma mo le lia ta suanga tu mai mamoe. Le lia o te leo nga le ufon mai no fani. Ai te lavo so te leina manu le mai no ngai.
tātou te talo. Le alie wa mātou te lia le sākala me tae whama manuai de whama na tungo le maniu manu tutu. O ke risolo wano. Ia vele nei mea lo whamana mātou te sanga whaalanta lanta tuai. Lo mātou whaona tanga whavavau. O la mātou o lengale nei o no ke risolo mātou wali i. Ia whatasi leli mautou. Ia whatasi o ia ia whamnui o tōu ele tuai o nan mana uma. Le tama mane ano, mane anganga paia. Amen.